A hmasa bik ah caanṭha kan petu kan Pathian a min cu thangṭhat in um ko seh. Kan caan a tlin cang caah kan hram kan thok cang lai. Zeihlan te ah program kha van zoh ta usih law. Chawca thlacamtu kha a ra kho rua lo. Cucaah chawca thlacamtu dingah khan Pu Lian Ceu, David pa nih kan campiak te lai. Cun solo kha a um rua lo ka ti tu tiang ah. Mah caah khan chawca solo solo caan ah khan project pawl nih khan hlabu 322 te kha kan kapiak u law mah kha kan zapi kan i hrawm te lai. Cun a dang kha cu kan tling dih. I keimah dir ṭhan hau ti loin nanmah le nan caan te ah khan dir kho dingin Pathian min in kan sawm hna. Atu a hramthawk thlacamtu ding le praise and worship kha zaangfahnak tein a cungah rak kai u law. Kan pumhruaitu dingah Baibal ca kan rel lai. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawm lunglawmnak hla he a hmai ah cun ra chuak u. Thlacamnak caan si lai. Kan zapi thlacam hna sih. Hallelujah. Zungzal a dawtnak he nitin lam kan hruai i a kan kilveng zungzal tu kan biakmi kan Pathian ka Pa hmasabik ah na min thangṭha ko seh. Lianngan sunparnak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Dawtu Bawipa, nizan na khamui chung zong an hin na ka ceu dawh zong dam le lawm tein na kan phakter lawng si loin ka Pathian aw atu zan le caan zong ah nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi zong na kan serpiak ṭhan ca zong kan i lawm in kan thangṭhat ko. Dawtu Bawipa, tuzan caan ah nangmah kan i thangṭhatnak ding tuzan lei caan ah ka Pa nangmah kan i thangṭhat laimi na hla thiang kan sak laimi in siseh ka Pa na cathiang kan rel laimi in siseh ka Pathian aw na fapa hmang in kan theih lai dingmi thawngṭha bia in siseh ka Pa nang nih thluachuahnak rak kan pek piak law hika zawn i a rak rami fanu fapa vialte si hna usih ka Pathian nih online ah rak pummi fanu fapa vialte si hna seh ka Pa cuticun ka Pa nang nih pumpak pakhat cio kan nunnak ah ṭhahnem santlaimi bia le hla a si khawh nakhnga nang nih thluachuahnak rak kan pek piak ko. Dawtu Bawipa, tuzan lei caan, kan caan, kan program, ka Pathian a hramthawk in a lai in dongh tiang ka Pa nang nih rak kan umpi law cuticun kan nunnak, kan caan, kan zeizong vialte na kut chung chan ṭhan in misual a kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan na sin zaangfah hlin thla kan cam kan Pathian. Solo ka ne i 322 kan i hrawm dingmi kha kan zapi dir bu in si te lai ma kha philh lo tein. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu thangṭhatnak lai in Pathian kan thangṭhat ti hna lai i a dir khomi paoh dir dingin kan sawm hna. Tuni caan ah hin biakinn kan rak panh tikah hin thinlung dang he kan rak panh cio hna. A cheu cu lunglawmhnak in a rak panhmi kan um, a cheu cu ngaihchiatnak, lungfahnak, harsatnak phunzakip in a rak panhmi tampi kan um cio. Sihmanhsehlaw cu kan harsatnak mi nih a kan hmuhpiak khawh lomi seh, kan innchungkhar nih a kan hmuhpiak khawh lomi seh, a kan hmuhpiak i a kan theihpiaktu cu Jesuh Khrih lawng a si. Cucaah Jesuh Khrih kan ngeih hnu in cun kan derthawmnak kha kan ṭhawnnak ah aa cang. Jesuh Khrih thawngin ṭhawnnak kan hmu i Jesuh Khrih thawngin miralchia zong kha miralṭha kan i chuah. Cucaah Khrih cu ka caah a za, Khrih cu ka caah a ṭha timi in Pathian kan rak thangṭhat ṭi hna lai i kan thinlung kan ruahnak dihlak chuah buin kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Khrih. ruahchannak hram a si. Zungzal umnak ding vanram ka ruahchannak hram a si. Thlichia lak zong hla ka sa lai. Thlichia lak zong hla ka sa. Jesuh a nung Bawi Pathian kan thangṭhat. Bawi Pathian kan thangṭhat. Khrih cu kan caah Khrih cu kan caah ka herhmi dihlak nang na si. Ka herhmi dihlak. Khrih hnu zulh dingah kei ka kal cang lai, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Khrih hnu zulh dingah kei ka kal cang lai, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Vailam ka hmai ah vawlei kan hnu ah kan kir lai lo. Vawlei kan hnu ah ka kir lai lo, ka kir lai lo. Vailam ka hmai ah vawlei kan hnu ah kan kir lai lo, kan kir lai lo. Vawlei kan hnu ah ka kir lai lo, ka kir lai lo. Khrih cu ka caah Khrih cu ka caah ka herhmi dihlak nang na si. Ka herhmi dihlak. Khrih cu ka caah ṭha, Khrih cu ka caah zaang. Cu ka caah ṭha, Khrih cu ka caah zaang. Ka herhmi dihlak nang na si. Ka herhmi dihlak Khrih hnu zulh dingah kei ka kal cang lai, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Khrih hnu zulh dingah kei ka kal cang lai, ka kir lai lo. Kei ka kal cang lai, ka kir lai lo, ka kir lai. Vailam ka hmai ah vawlei ka hnu ah. Vawlei kan hnu ah ka kir lai lo, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Vailam ka hmai ah vawlei kan hnu ah ka kir lai lo, ka kir lai lo, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Tuzaan cu kan dihlak kan mit chin dih hna usulaw Pathian sinah lawmhnak bia kanmah pumpak tein vun chim cio hna usulaw Pathian nih a kan dawt tuk ruangah a fapa ngeihchun te a kan pek. Kan nunnak ah hin harnak phunzakip kan tuar sihmanhsehlaw Pathian sinah aa lawm zungzalmi kan tuanmi thil kip ah amen a pe khomi si dingin thla cam cio hna usih. Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa nang na lam na kan hruai, na kan umpi ca kan i lawm. Khua hmuh khawhnak mit na kan pek ca kan i lawm. Theih khawhnak na khaw na kan pek ca kan i lawm. Cu vialte lakah kan i lawm bikmi cu Bawipa nangmah kan i ngeih hi a si. Kan i lawm tuk hringhran. Cuca kan nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi lawm le nuamhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Thaizing kong kei thei ka herh lo. Lungrethei pi ding zong ka ngei lo. A caan hmaan te nang rian na ṭuan ka hngal. Na khuakhan ning thei ka herh lo. Na khuakhan ning thei ka Ka ca a ṭha bik an si zungzal. Ka ca a ṭha bik an si Ka herhmi pakhat Bawipa. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei lo. Cucaah ka nun kan pek. Cucaah ka nun kan pek. Na kut chung lawng kei caah himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nom le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Vawlei chawhlawn ah ka buai Zungzal nunnak ca san an tlai lo. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngeih lawng. Bawipa nangmah ngei lo. Vawlei dawtnak ka tlaihchan lo. Vawlei dawtnak ka tlaihchan Caan tlawmpal ah ziam menmi an si. Caan tlawmpal ah ziam menmi Na biakam lawng a fek i zumh awk a tlak. A fek i zumh awk a tlak. Cucaah ka nun kan pek. Cucaah ka nun kan pek. Na kut chung lawng kei ca Na kut chung lawng kei caah himnak. Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi Nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Vawlei chawhlawn ah ka buai lo. Zungzal nunnak ca san Zungzal nunnak ca san an Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngeih ko. Bawipa nangmah ngei lo. Vawlei dawtnak ka tlaihchan Vawlei dawtnak ka tlaihchan lo. Caan tlawmpal Caan tlawmpal ah ziam menmi an si. Na biakam lawng a fek i zumh awk a tlak. Cucaah kan nun kan pek. Na kut chung lawng kei caah himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Cucaah ka nun kan pek. Cucaah ka nun kan pek. Na kut chung lawng kei ca himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi ngam le lamnak zei ngei hlah hmanh ning zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Bawipa nih sunparnak co ko seh kan dihlak kan ṭhu lai. Tu bantukin a tlangthiang a rak chuakmi zumtu u le nau nan dihlak cungah hmasa bik ah lawmnak tampi kan ngei. Nikhua chia ruah sur pah i nihin hi zeidah kan lawng hnga tiah kan ruah pah nain punghman tein rak chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Online in punghman tein rak ṭhu vemi nan dihlak cung zongah lawmnak tampi kan ngei. Online ṭhut lawng rinh ti loin biakinn lei in pumpak tein rat zong kha online ṭhumi zong nih rak i timtuah pah cang ve hna usih. Biakinn ṭhutnak um ko. Hlan lio khan cun nan kir lai tiah kan ti nain tu cu kir um ti lo. Nan kir bak lai lo. Rak i thawh ko u ti zong kha hmasa bik ah sawmnak bia, lawmnak bia vun chim ta kan duh. I nizan ah khan zarhteni si kan mino hna gym ah fellowship nak an nei i an i nuam ngai tiah kan theih. Minung ra khomi zong kha 70 leng an si. An i nuam ngai. Nulepa rak thlatu le cun a ṭhihruaitu nan dihlak cungah kan i lawm i caan petu vialte nan dihlak cungah kan i lawm ti kha hmasa bik ah vun chim ta kan duh i nanmah vialte kha hmailei kan Khrihfabu ṭhanchonak zeilei poah ah bochan ding nan rak si te lai. Teima chin ko ti zong kha forhfialnak bia vun chim ta kan duh. I cinken awk lei ah vun lut colh ko usih law tu thla ni 25 hmaizarh zarh nolh khi New Life Ministry Sunday a si lai. Kan tuah bal lomi si. Kan nikum lei ah kan hmang bal lo. Sihmanhsehlaw tukum cu New Life Ministry hi Khrihfabu nih aa hmaithlakmi ministry pakhat a si ve bantukin anmah ca hrimhrim ah hin a hlei khun in caan hmannak nei usih tiah kan upa te nih timhtuahnak an ngei i cucu hmai zarh zarh nolh thla ni 25 khi si lai. Cucaah cun kha New Life Sunday kan hmannak ding caah khan pekchannak tete zong chawva in siseh thlacamnak in siseh pekchannak um lai i hmai zarh zarhpini pumh nan rat pah ah khan cabawm kan in phawt te hna lai. Cabawm phawt um te lai i khakha a hmai zarh thla ni 25 pumh rat tikah rak ken ṭhan te ding si lai. Cun online rak ṭhumi vialte zong khi ni khi nan lak khawh lo zongah Khrihfabu pekchanhnak kan tuah ning hi a ṭha ngai i system phundang pi in kan tuah i online zong in pek khawh si i biakinn zong ah zeitik caan paoh ah Dropbox ah pek khawh si, biakinn pumhnak zong ah pek khawh si tiah kan thanh lengmang bantukin pek khawh si ko lai ti kha vun than ṭhan kan duhmi si. A karlak nihin thawng kan thanh in hmaizarh chung zong ah nanmah le cabawm zong in pek khawh si ko. I khi free tein mu kha cabawm thengmang e timi hngah zong kha hau lem lo, pek khawh si ko ti zong kha atu caan cu khi kan rak kal tawnmi normal a si lo caah khan kanmah le sarem ning te khan chance kan neih ning cio in pek khawh si ko ti zong kha vun than ṭhan kan duh i State dang ah ummi kan chungtel hna nan dihlak cung zong ah kan i lawm. Online zong in nan rak i pum ṭheo lai tiah zumhnak kan nei. Tu hi kan Khrihfabu state dang ah susi tuah ah siseh, business ruang ah siseh, a ummi chungkhar siseh pumpak nan um pah len. Khrihfabu he online in pehtlaihnak nan rak ngei peng ca zong ah kan i lawm. Pekchannak lei zong ah khan nan pum nan rat khawh lo zong ah online in peknak um ko ti zong kha vun than ṭhan kan duh i kha online i chawva peknak phone number te kha Khrihfabu member a simi paoh nih nan phone te ah rak i save cio u law ti zong kha zaangfah nawl kan in duh ṭhanmi hna si. Nanmah nih nan herh theng lo zongah nan pawngkam nih an herh khawh caah khan khakha zeitindah khoika dah an pek tawn kha ti an i hal hna tikah mi hal chom hau ti loin direct in zoh in pek khawh chim chin khawh i zuam hna usih ti zong kha vun chim ṭhan ta kan duh. Ka khuaruahhar ngai ve mi cu kan Khrihfabu hi mi nih an ka theih ngai ko lai tiah kaa ruah na tein thong ka than pa lengmang tikah naite ah khan mino pakhat he kan i tong i khoika dah naa pum tiah ka hal i ZBC ah ka ti a ti. Na ka thei maw ka ti, kan thei lo a ka ti. Na ka hmu bal maw ka ti, kan hmu bal bak lo a ka ti. Na pum bal maw ka ti, ka pum bal lo ti. Covid si ka pum bal lo e ti. Facebook live khi na check bal maw ti. Ah ka rian tam deuh i ka check bal theng lo ti. Ti si cun Khrihfabu chungah na theihmi ho dah num ti ka hal. I kan senior pastor pa tu cu theih. Ale dang hi cu a kan thei tuk lem lo. Cucaah cun ka khuaruah a har pah ve i cucaah cun Khrihfabu hna mah le mah pakhat kan Khrihfa upa siseh. mino pa ho dah si hei ti bantuk kan pastor te zong hi ho dah si fa pa zeizat dah ngeih hei ti bantuk zong hi mino kan si ah mu upa deuh kan si zong ah khan thei khawh i zuam hna usih ti zong kha sawm ṭhan kan in duhmi hna a si. Khrihfa upa cu nan kan theih tuk lo zong ah a poi deuh lo pastor hi cu theih lo nga lo cun pastor te le staff vialte an phone number hi daithlang lo tein kan phone cio ah hin nei dih usih ti zong kha nan nei dih ciami si lai tiah ka zumh ko ma hi cu hi zong hi remind tuah ṭhan kan duh ko hna. Cun nihin bantuk ah chairman pa nih thanh bantuk khan caan ngeimi paoh hi Khrihfabu thongkhala zaruk leng kan si tikah caan tin hi a har pah ngai. A si khawh tawk in kan upa te nih caan tin cio ding khan tuaktan cu si. Kha chungah khan hmang kho lomi tete aa rerem lo ruangah hman kho lomi tete kan um sual si ahcun cawn ning ani a hnu bik pastor te sinah silole kan OS sinah silole Khrihfa upa pakhat sin paoh zong ah khan kha lio i caan nan ka pekmi te kha kaa lawm ko nain kaa pum khawh lai lo caah ka hmang kho lai lo ti kha than khawh kan zuam u law cuticun a karlak ah khan thlen khawh kan i zuam lai. Tu bantukin hi tluk minung kan tam i caan tin a har lio ah ting kho lomi zong kan um tampi kan tampi lio ah caan kan timmi hi Pathian thluachuah phunkhat ah hin ruat hna usih law hman khawh zong i zuam hna usih. Kan aa tong sualmi um i kan hman khawh lo zong ah khan ṭuanvo ngeitu sinah theiter i zuam hram hna usih ti zong kha vun chim ṭhan ta ka duh. I hlei khun in thlacam canak le vun kal usih law kan Khrihfabu chung kan dihlak kan dam dam tein kan um kho nak hnga thawngpang ṭha he kum tukum kum kan chuah khawh nak hnga zong siseh kan kaltakmi hna kan ram caah a hlei in thlacam zeitik hmanh ah phil hna hlah usih. Thlacamnak in siseh chawva peknak in siseh phil hrimhrim hna hlah usih ti zong kha sawm ṭhan kan duh hna si. Tampi ka lawm. Pa hna kei bak ka van dir i nan khuaruahhar pa men la thawngthan cu si loin khan ka pa le ka u le te nih khan atu ni cu nangmah nih vun kan hruai ko a kan ti ruang khan tling tlak lo buin kan nih kan ram hruai hna la. Cucu kan zapi dir buin Khrihfa hlabu 2 le 25 kan hrawm hna la. Hung tuah u, tuah u, hung. pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal kan ko seh. Amen. Si si cun Pathian ṭihzahnak kan dihlak te vun dir ṭhan ta hna usulaw zabi si 271 vap khatnak le chorus kan vun sang hna cu hnu ahcun thawhlawm cathla ka vun cam te lai. Ka kan tar piak tau 271 kha. D D D. Ka kut lawng in ka kai lai maw Khamhbawi Jesuh tonnak ah Nikhat hmanh amah ca ṭuan lo zei ka pe lo keimah nih. Ka kut lawng in ka kai lai maw? Hi bang Khamhbawi ka hmu lai. Hawikom te hmanh sawm hin loin zeitin hi bangin kai lai. Thla kan cam lai. Dawtnak he nifatin kan nunnak i lam a kan hruai zungzaltu kan biakmi kan Pathian Bawipa na cung kan i lawm. Bawipa thangṭhat awk a tlak in bia awk a tlak tukmi ka Pathian nangmah lawng lawng na si. Zeng caan zong Bawipa na fale nih Bawipa na hmaika a sining dihlak le Bawipa kan nunnak a dihlak Bawipa kan ke na ke hram a rak ra ṭhan Bawipa kan kut le kan zeizong vialte na hmaika a thlir ṭhan Bawipa nangmah kan nin thangṭhatnak Bawipa nangmah nih cun na kan hmuh dih hi hiar Bawipa nihin na thawh ṭhan sunglawi hna zong Bawipa mi cheukhat tampi hna nih Bawipa nihin ni caan sunglawi hna Bawipa hmang kho lawi Bawipa na um men ko lai sihmanhsehlaw Bawipa an umnak le an kalnak kip zakip ah Bawipa nangmah tu nih va umpi hna law Bawipa na thawh ṭhan ni thawngṭha nih Bawipa an nunnak dihlak Bawipa nangmah nih va tawng ṭhan hna law hlaphuahtu nih cun Bawipa a rawkmi kha hlawm tuah thideng va zohkhenh tuah ti bantuk Bawipa a hangmi thinlung vialte hna zong Bawipa dawtnak in na tawngh hna ahcun a hangmi thinlung zong kha a nemter ṭhan ko na ti bantuk Bawipa nihin ni caan ah Bawipa a hangmi thinlung vialte a damtertu Bawipa na bia kha ka pa an umnak le hmun kip ah Bawipa an tlau an lannak le Bawipa an i an lonak chung vialte ah Bawipa nangmah tun a thar bia va rua ko hna tiah zangfa kan nin nawl. Maw thiangmi ka Pathian nung Bawipa cu lawng si lo Bawipa nihin ni caan zong Bawipa minung kan si bantuk Bawipa nangmah cu thangṭhat a duh tukmi Pathian na si. Cucaah Bawipa kan sining vialte Bawipa kan hmur kan ka kan aw kan zai siseh Bawipa na thawngṭha in siseh Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak hi Bawipa ka Pathian nangmah cu Bawipa lawmnak i thangṭhat a duh zungzal tu Pathian na si bantuk Bawipa tuzan lei caan zong Bawipa nangmah cu kan in thangṭhat Bawipa kan in thangṭhatnak Bawipa na bia bantuk Bawipa ka Pathian ka pa cheuhra cheukhat in siseh thawhlawm in siseh Bawipa a dangdang building saknak seh Bawipa na ke hram ah kan rak put ṭhan Bawipa ka Pathian a pe chantu nunnak vialte ah Bawipa nangmah nih bia va ruah hna law a let zakhat Bawipa nangmah nih thluachuahnak ah Bawipa nangmah nih pe piak ko hna kan nunnak le kan caan le kan zeizong vialte Bawipa na kut chung kan in pek Jesuh nih min lawmnak thla kan cam kan Pathian. Zapi dir hna lai. Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah chunglam he a Saupi ka kawl lungdainak kha atu lawngah ka hmu. Mi lungtu nang tlinter thiangmi a dang hohmanh um lo. Lunung dawt zungzal lawmhnak thawn nangmah thawngin ka hmu. Lungdai lawmhnak lawng ka kawl tawn, Pathian ka ruat lo i ka khamhbawi kha ka dawt lioah ka tang in a ka tei. Mi lungtu nang tlinter thiangmi a dang hohmanh um lo. Lunung dawt zungzal lawmhnak thawn nangmah thawngin ka hmu. Vawlei siṭhat lungdaihnak kha ka lung ka kawl lengmang. Ka hmuh cang tiah ka ruah tikah annih an lo dih cang. Mi lungtu nang tlinter thiangmi a dang hohmanh um lo. Lunung dawt zungzal lawmhnak thawn nangmah thawngin ka hmu. Lawmhnak a lo caah ka ṭap, nangmah kha kan ruat lo. Khi tikah ka mipa auter, na sunparnak ka hmu. Mi lungtu nang tlinter thiangmi a dang hohmanh um lo. Lunung dawt zungzal lawmhnak thawn nangmah thawngin ka hmu. Pathian bia rel ding kan dihlak kan dir hna lai. Tuni kan rel dingmi Bible ca lamkaltu a ngan 23 a hme pakhatnak in 22 tiang kha si lai. Kan hmuh ahcun kan dihlak kan rel hna lai. Khawngsil pawl cu Paul nih dengteo in a zoh hna i, Ka u le ka nau hna, nihin ni hrimhrim tiangin Pathian hmaika i ka nunning ah ka chiaṭha thleidannak lungthin a thiang, tiah a ti. Paul pawng i a dirmi hna kha Paul cu a kaa ah vun beng u tiah tlangbawi ngan Ananias nih khan a ti hna. Amah cu Paul nih a thawh i, Sirang thuhmi vampang, nangmah cu Pathian nih an bengh lai. Zeicah keimah cu phung ningin ka bia ceih awkah khaka ah khan na ṭhut i phung he aa ralchanh in hei beng u na ti fawn ṭung hna, tiah a ti. Paul pawng i a dirmi hna nih cun Pathian tlangbawi ngan na serhsat an ti. Paul nih a leh hna i, Ka u le ka nau hna, amah cu tlangbawi ngan a si kha ka hngalh lo caah a si. Cathiang chungah na mi a uktu hna cu na thangchiat lai lo ti bia a um, tiah a ti. Paul nih cuka bu chungmi cu a cheu Sadusi mi an si i a cheu Farasi mi an si kha a hmuh hna tikah khawngsil chungah cun a au i, Ka u le ka nau hna, kei cu Farasi mi, Farasi mi hna fa kha ka si. Hika i biaceih i ka um hi a thimi kha nunnak ah an tho ṭhan lai ti ruahchannak ka ngeih ruangah a si, tiah a ti. Cu bia a chim cangka in Farasi mi hna le Sadusi mi hna cu an i si i an kuai. Zeicahtiah Sadusi mi nih cun mi hi thihnak in an tho ṭhan lai lo, vancungmi an um lo, thlarau zong a um lo an ti. Sihmanhsehlaw Farasi mi nih cun a pathum te hin an zumh dih. An aukhuan cu a thang deuh lengmang i phungbia cawnpiaktu saya cheukhat Farasi mi pawl a simi kha an dir i fakpi in an al hna i, Hi pa hi a palhnak zeihmanh kan hmu kho lo. Thlarau nih maw vancungmi nih dik a chawnh taktak ko lai, an ti. An i alnak cu a fak tuk hringhran i ralkapbu hotu nih khan Paul cu an thleh an bo dih sual lai an phan caah ralkap hna kha mibu chungah cun vung kal u law Paul kha vung la u law ralhruang chungah khan hun luhpi u tiah a fial hna. Cu zan ah Bawipa cu Paul pawngah khan a dir i, Na lung ṭhul hlah, Jerusalem khua ah keimah tehte na sinak kha na chim cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Rom khua zongah na tuah hrimhrim lai, tiah a ti. A thaizing ah Judah mi a cheukhat kha hmunkhat ah an i tong i khua an khang. Paul kan thah hlan ahcun rawl zong kan ei lai lo, ti zong kan ding lai lo tiah biakamnak an tuah. Cu bantukin khua a khangṭimi hna cu 40nak tam an si. Cun tlangbawi upa hna le upa dang hna sinah khan an va kal i Paul kan thah hlan paohpaoh zeihmanh kan ei lai lo tiin biakamnak kan tuah cang. Cucaah nanmah le khawngsil pawl nih khan Rom ralkap hotu kha bia hei cah u law Paul kongah bia fiang deuh in theih a duh bantukin i umter u law Paul kha kan sinah run thlah tuah tiah ti u law kannih nih hika a phak hlanah rak that dingin timhcia tein kan rak um lai an ti. Sihmanhsehlaw cu an khuakhanmi cu Paul far fapa nih a theih i cucaah ralhruang chungah khan a va lut i Paul kha a chimh. Cun Paul nih ralbawi pakhat kha a kawh i ralkapbu hotu sinah hi tlangvalpa hi hei kalpi tuah, zeilo chim awk a ngei tiah a ti. Ralbawipa nih cun a kalpi i ralkapbu hotu sinah cun a hei chuahpi i thongtla Paul nih a ka auh i hi tlangvalpa hi zeilo chim awk nangmah sinah ratpi awk a ka fial tiah a ti. Ralkapbu hotu nih cun a kut in a hruai i amah lawng in aa kalpi i zeidah chim awk na ka ngeih tiah a hal. Tlangvalpa nih cun a thawh i Judah mi lak i nawlngeitu hna nih khan Paul kongah biafiang deuh in hngalh a duh bantukin kan i umter lai i nangmah kha biaceihnak khawngsil ah Paul cu thaizing ah hun chuah. chuahpi tuah tiah kan nawl lai tiah hnatlaknak an tuah cang. Sihmanhsehlaw an bia cu ngai hna hlah, zeicahtiah minung 40 a thli tein amah a bawhmi kha an um. Kan thah hlan ahcun rawl zong kan ei lai lo, ti zong kan ding lai lo tiah chiat an i serh. Cu tuah ding ahcun atu ah hin timhcia tein an um ko i nangmah biakhiahnak kha an in hngak ko tiah a ti. Ralkapbu hotu nih cun a thawh i, Hi kong na ka chim hi ahohmanh va chim hna hlah tiah a ti i tlangvalpa cu a kalter. A bia kan relmi Bawipa thluak kan chuahpiak ko seh. Thla kan cam lai. Dawtnak le zaangfahnak in a khat i zungzal a nungmi kan Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuchun na tlang thiang ah hi vialte na fale hi kan si ah online in a rak ṭhumi an si ah Bawipa na bia le na hla in nangmah thangṭhatnak thlarau tirawl hrawmṭinak caanṭha na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian tuchun caan ah pumpak cio in kan tlamtlin lonak le kan chambaunak kan derthawmnak vialte na kan ngaihthiam i maw kan Pathian Bawipa kan phu kan tawk loin thluachuah na kan pek i damnak na kan pek cawlcang khawhnak na kan pek i kan nunnak ah thil ṭha in na khahter cu na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan Pathian tu chun ah na ke hram ah kan rak ra. Nangmah tel loin kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Kan miphun le kan ram caah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, a bawi cuahmahmi kan Kawlram caah thla kan cam. Kan Kawlram chungah Bawipa, ralkap nih uknak an lak i Bawipa kan Pathian cuticun rammi atu ah hin buainak nganpi a chuak. Minung tampi nunnak a liam cang i minung a thong in thong an tla. Maw kan Pathian Bawipa ralkap hna nih palek hna nih Bawipa inn kip ah luhhnawh in dai tein ummi hna zong meithal in va kah in Bawipa an inn in va chuah in thonginn zung ah kalpi in Bawipa thi lak in vel in a thaizing ah nan chungkhar an ruak rak la u ti bantukin kan Pathian Bawipa Kawlram chungah thahnawnnak tampi a chuak i ralkap nih Bawipa an thazang an hriamnam hmang in an zohkhenh hnga dingmi ram chungmi kha an thah cuahmah i harnak an pek cuahmah hna caah Bawipa nangmah kan in sawm ṭhan. Kan Pathian Bawipa hriamnam a ngei lomi ram chungmi vialte le Bawipa mi tlawm deuh a simi hriamnam a ngeimi ralkap i doh ding ah hin minung sinak in tei a har tuk. Cucaah kan Pathian Bawipa kan ram nih a herhmi cu federal democracy ram ṭha a herh caah cucu ram chungmi nih an aupimi a si tikah kan Pathian Bawipa na kut kan sampiak law ralkap hna nih Bawipa kan tuahmi hi a dik lo kan zohkhenh hnga dingmi ram chungmi zohkhenh loin kan thah hna kan tuahsermi a hman lo tiah Bawipa an i ngaihchih i Bawipa kan Pathian cuticun kan ram chungah daihnak in a khah khawh nakhnga ram chungmi vialte nih an duhmi an aupimi federal democracy ram Bawipa a dirh khawh nakhnga dai tein Bawipa lunglawm tein an kal khawh nakhnga na kut kan sampiak law lam hruai hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa America ram chung zong ah kan Pathian na kut kan sampiak law kan President Pu Joe Biden le Vice President siseh White House ah ṭhumi vialte Bawipa kan Pathian Congress ah ṭhumi vialte hi cozah cabinet vialte. vialte hi Bawipa nangmah nih bia na chimmi nangmah ṭihzah bu tein ram an hruai i Bawipa an party a simi Republican le Democratic cungah dir loin Bawipa ram ṭhanchonak ca i agenda cungah lungrual tein rian an ṭuan i Bawipa ram a daihtertu an si i cuticun kan Pathian Bawipa vawlei cungpi zong ah daihnak phortu an si tiang nangmah nih thluachuahnak pe hram ko hna. Hi ram chungah hin kokek harnak in kan luatter law terrorist kut in kan himter law Thiang Thlarau in kan ṭhang law Bawipa lam kan hruai hram ko tiah kan in sawm. Tuchun ah hin Bawipa kan Pathian taksa dam lo ruangah kan sinah tel kho lomi zong zeimawzat an um lai. Maw Bawipa nangmah nih leng hram ko hna. A hlei in na fanu Pi Ṭial Pong zong Bawipa an nunnak na kut ah kan in pek. Thiang Thlarau in na thuam i ṭhawnnak in na khahter i thinlung taksa thlarau ṭhawnnak in khahter law a pum cung um i dam lonak zawtfahnak vialte zong Bawipa a thianter khotu cu nangmah lawnglawng na si caah nangmah kut ah kan in pek i na kut kan sampiak law Bawipa na ṭhawnnak langter hram ko tiah kan in sawm. Maw Bawipa Pathian tu chun ah hin a dang dam lo zawtfahnak in aa kuami au a hrumaimi vialte zong Thiang Thlarau in na len hna i thinlung taksa thlarau damnak na pek hna i Bawipa an dam lonak an zawtfahnak chungin na aw an in thei i nangmah an in ton khawh nakhnga Thiang Thlarau cawlcang hram ko tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian, sianginn a kai cuahmah mi kan fanu kan fapa vialte nunnak zong na kut ah kan in pek. Thiang Thlarau in bia chim law, Bawipa ṭhatlonak lampi ah a zultu si loin, Bawipa sianginn hmaihngaltertu, nulepa lawmtertu, miphun lawmtertu ah ser hram ko hna. Cuticun kan fanu kan fapa vialte nih an sianginn kainak ah an fim cawnnak an i sehchih i Bawipa kan Pathian cuticun doctor tampi an i chuah i engineering tampi an i chuah i scientist tampi an i chuah i na rianṭuantu ram hruaitu tampi an i chuah khawh nakhnga nangmah ṭihzahnak chungah an ṭhan i na biatak chungah an ṭhan i Bawipa kan Pathian an sianginn kainak kip ah Bawipa nangmah fa an si langhtertu an si khawh nakhnga Bawipa lam hruai hram ko hna tiah kan in sawm. Cun Bawipa kan Pathian company kip ah rian a ṭuanmi private business a ngeimi dawr tuahmi hna ar zuatmi hna Bawipa sushi tuahmi hna Bawipa kan Pathian nangmah nih umpi hna law an rianṭuannak hi nangmah he bia an i ruahnak na aw an theihnak Bawipa kan Pathian nangmah sunparnak an hmuh khawh nakhnga Thiang Thlarau in leng hna law Bawipa na biatak chungah lupi hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa atu ah hin hi kan gym le sanctuary karlak ah Sunday school khan sak ding ah Bawipa timtuahnak kan ngei i Bawipa contractor nih kan Pathian Bawipa cozah sinin nawlngeihnak a hngah lio a si. A rauh hlan ah Bawipa permit vialte a tlak dih i Bawipa an thawk khawh nakhnga ding caah lam hruai hram ko hna tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian tu chun ah hin online in a ṭhumi vialte kan si ah hika hmun ah rami vialte kan si ah kan thinlung ram ah na hlathiang in Bawipa kan in pekchanmi chawva in Bawipa kan Pathian na bia na hla thlacamnak in kan in pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio nunnak ah thlarau tirawl a si khawh nakhnga pumpak cio nunnak ah ṭemṭawntu vialte a kan phoihpiaktu a si i luatnak petu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan tilak dir buin Khrihfa 277 kan hrum ṭhan lai. Tuzan lei ah i ruah ṭi hna usih ti kaa thimmi Baibal cang hi hmun hnih ah ka rak rel lai. Hmun khatnak cu Johan Thawngṭha a ngan pariat a hme pakhat in hlei khat tiang kha kaa thim duhmi cu a si natein a donghnak te lawng kha ka rak rel lai. Minu nih cun Bawipa ahohmanh an tang lo tiah a leh. Cu tikah Jesuh nih kei zong nih sual kaan phaw ve lo, va kal law a sual bal va sual ti hlah tiah a ti. A dang pakhat cu Matthai thawngṭha ngan pasarih a hme pakhat in pahnih te kha ka hun rel lai. Pathian nih an soi nak hnga lo mi va soi hna hlah. Midang na soi hna ning te khan Pathian nih aan soi lai i midang cung i na hmanmi tahnak te kha Pathian nih na cungah a hman ve lai. Cathiang kan relmi Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Phung ka chim phungchimnak ka vun luh hlan te ah bia ka khat ka hnih te un i tenh ta ka duhmi cu ni zan mino kan cawlcanghnak hika hin mino chuak kho vial zapi te COVID-19 nih a kan den tuk i i funtom ṭhan usih tiah lentecelhnak kan ngei minung 65 hrawng chuak cu ahcun kan nu le nih rawl thaw te nan kan chuanpiak mi kha lawmhnak bia kan chim rih lo caah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah an pe hna selaw in hmang chin hna selaw hmailei zongah thazaang rak kan pe lengmang ko timi te ka ka he pastor aiawh in mino pastor aiawh in hun chim ka duh. Cun pakhat phisin hau lo nain keyboard piano tum hin ka hun tho lengmang i zei ruang dah Elvis pa hi a thawh lengmang hnga a thawng ko nan ti kha biahalnak ti zong nan ngei sual ah ka von phisin ta ko lai. Tan sung in tan sung ti otling in do tein sa kho usih hmailei ahcun ti kha kan i zuam i tu i Simon zong kha tel dang dang kan nau te zong kha pahnih thum ni tel i kan hla hruai pawl nih an kan hruai i hi kai praise and worship an cawn caan te khi kan cawn caan si ve. Tan sung sak kan duh caah khan tha tein cawn ve kha hau caah thawng hi hi ka lei hi caan a pek ti khan ka lei kha caan a kan pe kho rih lo i atu hi ni li zan ah thial an i tim lengmang i an i thial kho rih lo. An i thial khawh cun amah nih a chaan tam deuh cu a ka chan te ko lai i hmailei zong ah a vun manh lo khan cun nan ka hmuh pah lengmang lai i mah ruang cun si timi te kha vai a herh lo bu ah vun i phi ta ka duh. Ka lawm nan cungah. Thawngchimnak ka vun lut lai. Kan hnulei donghnak bik zarhpini phung ka chim ah khan mi hi a soisoi in an palhnak kawl i heh tiah an palh lonak kha va sawh in mi kan thleng kho hna lai lo, a chiattu kan chiat chuah chin lai, kanmah zong nih kan duhmi si lo timi kha ka rak chim i nihin cu mah he a vun i peh nawn in khan ka hun chim lai. Mi hi dawtnak in tei le thlen kan duh hna si cun an ṭhatnak te kan hmuhpiak hna lai i an chiatnak kha si loin an ṭhatnak kan kawl lai, an ṭhatnak zawn tin khan lawmhnak bia kan chim hna lai, kan thangṭhat hna lai. Cuticun dawtnak in pakhat le pakhat kan i tei lai i hmai kan kal kho lai timi te kha caan tawite hun chim ka duhmi si. Minung nih kan i chuahpimi thil tampi a um i kan lungput he pehtlai in maw kan sining khi nature in tabawa in Lai holh in zeitindah chim lai ti ka theih lo caah Mirang holh le Kawl holh thiam lo buin i hlan tawn hau i cucu kan nuhrin sinak in a chim tawi deuhmi kan um. Cun a ralṭha deuhmi zong kan um, ralchia deuhmi zong kan um. Kan chuahka khi ti kan lungvun fim bak in khin ngakchia hrimhrim zoh ah khin an i thei. Hi mi cu kan i kan i dang cio. I sihmanhsehlaw minung vialte nih tabawa bantukin kan chuah cangka kan i ngaih dihmi cu vai minung via a simi paoh nih, minung tling simi paoh nih kan i ngaih dihmi cu kan hoi sinah cohlanmi si, a biapimi minung si ve, herhmi minung si ve. Phundang chim ahcun kan hoi, kan kom, kan chung, kan khar, kan ṭuanṭi hoi nih nekmi, serhsatmi si kha aho hmanh nih kan duh lo. Lawmhmi, herhmi, a biapimi si kha duh dihmi kan si ti kha. mifim thiam hna nih an vun chim si. Cu John John Dewey in ti American philosopher minthang ngai a si. Kan i chuahpimi minung kan tabau ah al awk a ṭha lomi cu hihi a si i ahohmanh nih cucu ka ngei lo tiah hlonh awk a ṭha lo a ti. Ma cun Sigmund Freud timi founder of psychoanalysis tiah timi minung a dam lomi pawl kha khi lungzawtnak a ngeimi lungthin dam lonak ngeimi pawl kha zeitindah kan kuh hna lai timi theory sertu khi si rua. Psychoanalysis timi cu kan fale nih an theih deuh lai i mah pa zong nih cun atu i kan timi Mirang holh in cun the desire to be great ti an ti i mi lianngan si, mi lianngan ngaingai kan si lo mana kan hoi nu kan hoi pa nih ṭihzahmi, upatmi, phundang in chim ahcun serhsat lomi si kha a duh dih mi kan si al awk ṭha lo ti kha a si. Cu mifim mithiam nih an ti ti nakin kanmah pumpak lungput kan i zoh cun a fiang fiang deuh mi cu mu tette ṭha bik si. Keimah zong ka zoh cun ka fiang tuk. Serhsat mi si cu duh bak lo. Bia ka chim tikah, kan ruahnak kan chim tikah kan ruahnak kha ani zeihmanh thei lo tiah vai kan va fim pek, kan va hruh pek ah direct in vun hnon colh hmanh khi kan i fah sak cu a celh kan celh lo in kan ṭin ah khin mu mah khi bia pelte kan chim hmanh khi kan mah kha zei kan ti lai. The desire to be great, mi lianngan si, mi lianngan kan si lo man ah mi nih cohlan ve mi minung si, upat ve mi minung si kha kan duh dih. Hi minung nih kan herhmi thil hi tampi um. Mirang holh cun basic human needs ti an ti. Vai ah chekhan kan herhmi mu thil tampi um. Cuka cun chim hna sula tampi kan chim lai. Ngandamnak kan herh, ngandamnak lo si kho lo. Rawl, ti le rawl kan herh. Zan mit ku voi te i khawh kan herh. Tahchunhnak ah tangka kan herh. Kan fale ngandam, thlarau, taksa, thinlung, thlarau an dam zong kan herh. A tampi kan herh. Cun atu i kan chimmi zong kha, mi nih cohlan ve mi si zong kha kan herh. A dang kan herhmi hi minung kan nunnak ah hin a tling dih ti cu um kho lo natein a cunglei ngandamnak, tirawl, i hngilh khawh, tangka hei ti bantuk, kan fale kong ah hei ti bantuk te hna hi cu minung simi paoh nih tlin dih timi zong kha um kho lo nain a tlangpi in cun kan tlinh belmi khi a si. Tahchunhnak ah ti le rawl kong kan lungre thei lo. Kan ngandamnak kong ah a lungre theimi zeimawzat kan um na tein a lungre thei lomi tampi kan um. A bik in America ahcun ka piah kho lo, tangka ka ngei lo tiah a lungre theimi kha pakhat hmanh kan um lo. Sihmanhsehlaw mi nih upat ve mi, mi nih serhsat lomi si timi lung kan lungput kha mah kha pakhat le pakhat hi zei kan ti lai, Kawl holh ka hlan ṭhan cun kan i phih sut piak kho lo. Kan i tlim khawh lo cem bik mi cu mah kha rak si. Pakhat le pakhat i upat, kan ṭhatnak te i hmuh piak i cuticun i conglawmh kha kan rak i tlinh khawh lo cem mi si ti kha vei ah psychologist pawl nih an ti. Minung khi lungthin a kalsual mi khi tampi an um. Lungthin kalsual mi tampi an um i mah cu zei ruang bik a si? A thluak a kalsual mi mu phundang cun khi Lai holh in cun lo, lung a kalsual mi kan hei ti si ahcun lungthin ti zong kan ti, thluak ti zong kan ti, kan holh khi va si. Kalsual mi pawl punghman i a ruahnak a chuah ti lomi pawl khin a ruang kha an kawl. Hi bak khi si tiah generally in hmuh khawhmi cu vai ah khi thil pakhat te khi um kho lo natein a bik in an puh bikmi cu kan thluak brain cell timi hi a rawh tikah, kan lungthin nakin kan thluak a rawh tikah hin, kan brain cell a rawh tikah hin cucu kalsual timi cu si. Kan brain, kan thluak brain cell timi a rawhnak a ruang cu tampi um. Tahchunhnak ah vai khi i khawndennak ruang zong a si kho. Mah cucun lungretheih tuk ruang zong a si kho. A phunphun ruang ah khan a rawk kho. Sihmanhsehlaw a kalsualmi, lungthin a dam lomi a kalsualmi a cheu tluk hrawnghrang khi cu an thluak brain cell an check tikah punghman si ko ti si. Punghman si ko ti ma kha zei ruang ah dah mah hna pawl cu an kal sual kun hmaan lo in um kun ti kha an leh la tikah atu i kan chimmi biapi ka si ve ko ka hawinu ka hawipa sinah ka chungkhar ah ka Khrihfabu ah timi biapi sinak lungthin kha an thlau i an ngei ti lo i kei hi mi nih sersetmi ka si mi nih zomhtaihmi ka si timi lungretheihnak in khin a hrampi aa bunh i mah khi khin ah ah a rak i thawk tawn damlonak a rak thawk tawn ti si cucu ah Kha bantuk lungthin a dam lomi hna a kuhtu doctor pakhat nih a chimmi cu a tlangpi in ka hmuh khawhmi cu mah bak khi si ti. I nu pakhat mizaw ka ngeih ti. Mizaw ka ngeih i cucu vai ah A vapa sinin dawtnak duh, cohlan kha duh. A vapa nih dawt, cohlan, upat kha duh. Fa ngeih a duh. A vapa sinin a chungkhar sinin aa hmioletmi kha thil tampi um natein fa zong ngei kho lo, a va zong nih a daw lo i rawl hmanh hmun khat ah a van hin ei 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 ṭi duh lo ti mah he ei ṭi duh lo i caan tampi cu amah lawng i ihnak khan ah a im ka cun rawl rak ka ser piak tiah a ti tawn i fa zong ngei kho ti lo a vapa sinin a ruahchanmi zong kha a vei ti lo tikah a thinlung chung ah hin cohlan lomi mitling lomi hoi-nu a lo lomi minung bantuk in khan a feeling chungah a um tikah maka a kal sual ti thinlung kha mu a kal sual hi ti a kal sual hnu ah hin a seihkuyin chung ah hin vai English aristocracy tiah an ti i Mirang miphun i miphun sang deuh reng sang deuh tlaimi pawl khin si a seihkuyin chung mah chungkhar cu a va va hna ti a seihkuyin chung khan an dawt tuk Cun fa zong kha a ngei. Zing fatin hi doctor pa zahan zan cu fa ka ngei fapa te ka ngei ti a ka chim zungzal i cuticun a fai a seihkuyin chungah khan voi ah zei kan ti le mitling a si ti a taktak i a tonmi thil nih khan a thinlung kha a hrawh tuk tikah a seihkuyin chung tu in khan mitling sinak kha a kawl i cuticun a kal sualmi si ti kha vai ah a mizaw kong kha a chim i cucu cu depression tiah phundang in ticun depression tiah kan ti tawn i lungthin damlonak kan timi kha mu depression timi hi Laimi nih hin kan cohlang kho sasai rih lo kan Khrihfabu hin depression lung lung lungretheih zawtnak in a zawmi kan um cucu lungretheih zawtnak timi cu zei in dah aa thok thil tampi um kan in kan khuasak tin tuk ruang zong a si kho kan ngandamnak ruang zong a si kho kan i tinhmi thil kha fak tuk in kan i tlaihchih i kan hmuh lo tik zong ah a si kho cu ti kha kan lungrawk tahchunhnak mino tampi an i tinhmi kha fak tuk in an i sehchih ka si kho lo cun si kho lo an ti an vun si kho lo tikah zeidah chuak oh ka minung hoi sinah ningzak ka si hei ti bantuk ka mu ka minung hoi nih kei hi khi pasal an ka ruat ti lo nusal an ka ruat ti lo mitling lo deuh an ka ruah lai timi lungretheih zawt lungretheih mah le mah kha an i hmuh ning kha an i cang feeling kha biapi mi minung kha an seihkuyin an si kho ti lo cu tikah depression timi kha a chuak i Laimi zong hi a cu bantuk theng si lo zongah kan duhmi thil pakhat khat a tlin lo tikah kan nunnak hi a tling lo bantuk kanmah hi tlamtling ti lomi bantuk ah kan i rel tikah lungthin dam lomi tampi kan um natein kan i thup mirang cu mah kha an i thup lo sibawi sin ṭha tein piah sin ding kan nih cu ningzak ah kan kan rel i mi nih an kan hngalh sual lai mi hi Pathian aa bochan lo caah pei hitin aa tuah cu tiah an kan ti sual lai ti kan phang i kan i thup kan pil deuh kan zaw deuh kan pil deuh kan zaw deuh kan zual tikah cun kan i kuh kho ti lo tampi ka theih cang hna cu bantuk cu atu i a hrampi cu khi kan ti le khi mirang holh ṭheuṭheu cun the desire to be great feeling of important ti an ti biapi sinak lungthin kha mi nih cohlanmi simi upat ve mi simi lungthin le ruah feeling kha an thlau caah a si ti kha. fiang ngaingai mi si. Cucaah mi vialte nih hin tampi nih hin kan rak i theih loin rawl ṭam ti hal in kan ṭam mi cu kan hoinu kan hoipa sinin kan rianṭuanṭi hoi sinin kan nupi le sinin kan vale sinin thangṭhatnak bia ka khat ka hnih te kan ṭhatnak te aw ka lawm tuk hei ti te le vei i conglawmhnak ka khat ka hnih te kha kan rak khi ko cun kan ṭan ṭah tuk. Kan thazaang tuk rak si. Kan rianṭuannak zongah, kan nun pawcawmnak zongah, kan fimcawnnak zongah, Pathian rian kan ṭuannak zongah hin thazaang a kan petu bik cu thazaang kan petu tining la mu kan minung hoi sinin thazaang kan ngah bik mi cu zeidang si lo, hmurka thlum te khi si. Ah, kan i lawm, Elvis pa na si khawh tawk tein mino na hruai hna hei ti bantuk khi mu kan ti khawh lo zong khin cucu kan ti khawh ca khin si theng lai lo cu. Mah kha bantuk kha kan rak her, kan herh tuk ti lawng khi si lo, kan hal, minung nih a hal in kan hal. Tuzing ka rat lai kan nu nih online ka zoh ma zoh lo ka hngal lo tu hi. Zei kong na chim lai a ka ti, cu kong cu chim lai ka ti. Aw, mah kong na chim si ahcun kei zong kan nu ka thangṭhat kho ve lo timi khan na va chim pah lai a ka ti. Ka kha rawl an kan chuan i san chumh hmanh ah khin kan nu le hin mai mi cu kan ei te khin ah na rawl chuan mi na ti hang te thaw tuk ti an kan ti hnga maw ti khi an ti. Ka theih pah ko zong kan nu ti tawn lo i amah te khin a din ka ti hang cu thaw bak a ka chuan mi cu ti khi amah te khin ka thangṭhat lo caan khin mah le mah khi thazaang a pe tawn i oya zeitik kan i hak tawn. Ka u bawi bawi nu nih kan hnu lei ni kum ani kum a si, tukum a si, tukum Khrihfabu rawl ulh thlacam ah khan tette khang i nupi le kan thazaang hi kan va de ni ka khat ka ti nan kan chong lo mi khi a si i cu nakin thazaang kan pe deuh tu hi um lo innchungkhar khuasaknak le rianṭuannak ah hin. Mah ti cu kan vale nih hin zei he nan sian lo i zei he a har, nam tong tlaih zong si lo, hreitlung tlaih zong si lo, ka khat ka nih ti cu zan tluk nan hnem ti khi ti man cu ka ruat, keimah keimah ka check, zeidah kan ti khawh lo timi ka ruat. Aa zumh sual lai ti kan phang hei ti phun mong kan ti na an i zumh sual lai, luar par an kai lai ti phun khi kan phang i vai zeitin dik khi cu a har lomi thil cu kan i harh tuk, kan thinlung chung in kan ka in a chuak duh tawn lo. Kan nupi le lawng hlah, kan va le lawng hlah, kan hoi le sin zong si ko cu si lo ning hna kan ti la kan vai hna si ahcun hi a thei lai lo i a zumh taktak lai i khen har sual ti khi kan phang. A rak si lo ti si ma kha rak si lo, phan ding si hrimhrim lo. Ṭhat kan tuah khawh paoh ahcun chiatnak nakin ṭhatnak a chuahmi at chiatnak nak ṭhatnak chuahmi a tam deuh zungzal ti kha a si ko. I cucu thangṭhat kan duhmi kha kan va duh tuk ahcun hruaitu dirhmun in kan va palhnak khi a tampi nan minung a simi nih makham kan duhmi kha a chia ruah ding si lo ai ti si. Zeicahtiah kha kan duhmi nih khan kanmah le kanmah kha zuamnak lungthin a kan ngeihter, thil ṭha tuah duhnak lungthin a kan ngeihter, an kan thangṭhat kan i zuam chinchin, kan i zuam chinchin caah pei minung hi kan ṭhancho cu civilization timi ṭhanchonak pi hi a um cu taktak a hrampi cu mi kan a bunh ti kha a si. Khi bantuk kan ti hna i upa pi zong kan siah, ngakchia zong kan siah, kan duh tik i kan i ṭhangṭhat tikah punghman lo zong khin i hmuh ding si lo, kan tabaw bak si ti kha psychologist pawl nih an chim. Cucaah minung hi dawtnak in tei le thlen kan duh hna tikah, kan hoi komisar kan duh hna tikah, kan rianṭuantu ṭi hoi ṭha ser kan duh hna tikah, lungrual tein kalpi kan duh hna tikah hriamnam ṭha bik cu pakhat a si. Cucu cu dang si lo, an chiatnak kha chim bak loin an ṭhatnak te kha kawl i yoh ṭih shi shi tein thangṭhat le lawmhnak biachim hi hriamnam ṭha bik si ti kha an ti. Company rian ṭuanmi khi an boss te nih rian kan phuah lai na fel lo ahcun tiah caan zeimawzat cun tlerh khawh hna an ṭhing khawh men hna. Khrihfabu rian kan ṭuannak zong ah hin cuti cun thazaang i pek loin a tlerh zong in zei kan ti le Khrihfabu theng lawng zong in no kan i tlerh kho. Kan fale kong zong ah chim an ngaih deuh nak hnga ding kan film hna tuah nak tikah kan i tlerh kho ko. Caan zeimaw cu kal kho sem hmanh sehlaw kha hmun lai lo. Thil chia nih a zulh caan khi kan in ruah lomi thil chia nih a zulh caan khi um lai. Cucaah cun a hram thawk tein ṭha bik cu nemnak nemnak in pakhat le pakhat i thangṭhatnak in thazaang i peknak in kalpimi hi hmual a ngei, a ṭhawng, a hmun. Charles Charles Crab ti an ti ka rel thiam sai lo mah hi vai thongkhat zakua 21 ah hrawnghrang ah hin kum 30 kum riat si tu hi kum 30 kum kua si kem nakin a ngakchia deuh. Cucu company pakhat ah steel company ah rian a ṭuan i cu Andrew nih Andrew Carnegie ti an ti mah nih cun vai kum khat ah ting 12 dollar ting 12 pek in a hlan rian a pek rian a khinh. Cu lio i vawlei cungah kum khat ah dollar ting 12 ei khomi hi an um lo ti si. Kum khat ah dollar ting 12 cu thla khat ah dollar ting khat a tlangpi in ei. Cucu cu tlawm caan zeimawzat a ṭuan hnuah mah cucu company cu a chuahtak i a rawk ngaingai cangmi Bethlehem Steel Company timi kha a lak i amah nih mah cucun rian a ṭuan ṭhan i America ah cu chan ahcun a miak bikmi a hlawk bikmi company pakhat ah a ser ṭhan ti si. Cucu pa cu a kong an hlat tikah mi chusan pakhat a si ve tikah a lahkhah kha tuanbia ah hin a tam tuk tikah zei ruang dah si hnga zeidah thil ti khawhnak ti kha an zoh tikah steel kong a theih hlei ca zong ah a si lo. Company rian a thiam hlei ca zong ah a si naisai lo. Amah nak in mifim thiam ke an tor an tuan rian tuan mi ah khan steel kong thei deuh mi zong um company kong thei deuh mi zong um. Mah cu zei ruang ah dah hi tluk in hin rian hi na tei hi tluk hin zeitin na tuan kho te bia an hal tikah a timi hna cu a pakhatnak ah mi an ṭhat lonak va kawl i mi chiatnak va chim hi a miak pakhat taktak hmanh a um lo ti hi kaa fian tuk caah ka chim bal lo a ti pakhatnak. A pahnihnak ah a hlawk bikmi sipuayi cu an ṭhatnak te kha hmuhpiak i makhan he tiah thangṭhat i lawmhnak biachim i thazaang pek hi a si. Ka thiammi cu mah cu pin lo cun a dang hi um lo eh mah te lawnglawng cu si ti ti mah cu a thiam caah mifim thiam pawl kha a komh khawh hna i a hman hna i mah ticun company kha amah nih a thiam lo zong ticun rian a ṭuanpi hna. A fiang tuk, a fiang tuk. Kan chiatnak i kawl le vain hin thil ṭha pakhat hmanh a tuahpi lo kha sipuayi vialte lakah a sung bik a si kha a fiang i ṭhatnak te i hmuhpiak i conglawmh hi i thangṭhat hi sipuayi vialte lakah a miak bik a si kha a fian tuk cama pa hi kum khat ah ting 12 lahkhah an peknak a ruang a si ti kha a tuanbia an ṭial. Cu i thangṭhat kan ṭhatnak te i hmuhpiak kan ti tikah i fak khi a si lo. Rang holh in flattery ti an ti i a si lo mipi rumro khi ah na za bak si nangmah ṭheuṭheu hi na si ko tiah zum awk tlak sasai lo in i fak khi si lo. Ma khi ti kan ti kan thin hung chin cu kan mah nak pa deuh pi hna ngakchia te bang te kan va kal nangmah ṭheuṭheu ni si ko kan ti hna cun te an thin hung cu he hi pa te hi cin na khuai ruak hnga mi hi ka vun ti lai ti sala a lungrawk sual lai an kan ti hi maka si khi bantuk khi si lo flattery ka si lo yo ṭi um te si lai a si taktak mi te khi si lai sincerely a si lai. Mah cun pakhat le pakhat kan i thangṭhat tikah hin a dam. Khrihfabu zong dam, chungkhar zong dam, khuazei hmunhma paoh a dam ti kha a si. Jesuh Khrih nunnak ah kan zoh lai. Jesuh Khrih cu kan ṭhatnak te va kawl lawng hmanh khi si lo. Ṭhatnak zeihmanh a ngei lomi, hmuhpiak awk zong minung mit in um ti lomi kha nan sunglawi tuk. Thisen man nan si a kan ti. A kan tlanh. Vawlei cung chawva in nan nunnak cawk khawh si lo, nan lungrawk hlah. Ka fa hniang bik nan si ti kha a kan ti tu si anih cu mu. A sual lio in tlaihmi nu kha Moses phung in lung in thilak in cheh ding a si kha. Zeitin tiah Jesuh Khrih hmai ah an rak chuahpi. Jesuh Khrih nih a sualnak a hmu maw ti cun hmu hlah. A dirkamh. Vawlei ah ca ṭial zeidah ṭial kan thei lo. An ti chih lengmang i ka sual lo, ka sual bal lo a timi nih chep hmasa bik kun u tiah a ti hna tikah aho hmanh nih lung i lak in an chep ngam lo. An i zuk thluahmah minu khuazei dah an si dih kun tiah a ti kho hmanh an um ti lo. Keimah zong nih sual kan phaw lo. Va kan la sual bal va sual ti hlah ti. Jesuh Khrih nih a dirkamh ning kha a ka lawng in ka khat ka nih in va thangṭhat khi si lo. A nunnak bak in dihlak in minu misual a si hlei lo nak maw midang nakin midang zong cu ya amah nak hin kan thiang deuh tiah man an i ruah. Zei ruang ah dah nanmah sualnak vial in hmuh loin mah nu sualnak lawng cu nan hmuh ti kha Jesuh Khrih nih a challenge mi hna cu si. Cun kan sualnak hi kan i kawl ding si ṭung lo. Mah nu bantuk hin a khat mi lawngte pei kan si ko cu. Lung i thilak cheh tlak lawng te pei a taktak ahcun kan si ko cu ti kha Jesuh Khrih nih khan fak pin a dirkamh. Vailam tung i a tahmi tu ralkap pawl hmanh kha zeihmanh an ṭhatnak khi hmuh piak awk um ti lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih an mawh lonak te kha a hmuh piak hna. Zeicah? Mi fapa, Pathian fapa ka si hi rak ka thei hna seh law Bawipa ka pa an tuah lai lo. Cucaah cun an hngal lo ca ngaithiam ko hna ti cu. An mawh lonak te kha a hmuh rih Jesuh Khrih nih mu. Nang le kei zong a fa kan cohlannak hi kanmah nih mi sual kan kawl bantuk na kan kawl seh law vancung khua kai kho ding kan um lo pakhat hmanh. A fa si kho ding zong kan um lo. Cucaah zeidah mah cucu Rom ralkap bantuk tiang tiang in khin mi hmuh in a sualmi zong hi kan um lo. Zei zong dah kanmah pala kanmah hi kan ṭhatnak hi ruang dah kan i hmuh piak khawh lai lo, kan i thangṭhat khawh lai lo. A ruang zeidah kan ngeih? Zeidah a ruang kan ngeih? Jesuh Khrih zummi kan si, a zultu kan si. Dawt awk tlak lo, ngaihthiam awk tlak lo, hnonmi hna a kan kawl i a fa a kan cohlangtu Jesuh Khrih biami kan si, Pathian biami kan si. Zei ruang ah dah kan ṭhatnak pakhat te kan i hmuhpiak khawh lo? Kan santlaih lo nak lawng te hi kan i hngalh i kan i kawl i a cheh in kan i cheh ti khi keimah le keimah zong ka hal tawn. Keimah zong nih hin zei ruang dah pastor ka si. Mi nih Reverend Bik Lian tiah an ka ti thawngṭha zong ka chim lengmang ci zei ruang mi ka nunpi khawh lo ti hi ka hal lengmang ve ka zuam mu. Ah minung pei ka si cu ka thih tiang hi ka nunpi khawh cikcek dih cikcek sang ti hi cu ka ngei lo men lai sihmanhsehlaw ka zuam lengmang lai ti hi ka thlacamnak si. Midang cu chim lo. Kan nu hmanh nih cun a lung ka tling nang. Ka ṭhatnak hmu lo in ka chiatnak lawng te na ka hmuh ka ti. Ka hngal ve lo keimah zong nih hin. Mah cu keimah zong nih khin mah ti khin ka ruah pah ve cu. Ka ṭhat ka santlaihnak hmu lo nak hin ka duah zai awk lawng te na kawl tiah ka hei ti tawn i mah cun kan i ti cu nu le va karlak a va si mu. Khrihfabu rian ka ṭuannak ah hin Tu hi Khrihfabu chung ka umnak hi kum hra nawn si ve cang ve ah full time in rian ka ṭuannak hi. Hi mah vai ah cun ka hmuhmi cu mi tampi nih kan hmanmi cu kan lung an kan ton deuh caan ah minung pahnih hi kan um hi hika lei nih lungton deuh caan ah hika lei hi ṭhum deuh ka lei hi cawi deuh. Mah cun tlawmpal ka lei ka lei nih lungton ṭhan ti lo ti khan ṭhum ṭhan hi ka lei hi cawi ṭhan hei ti bantuk kha a um lengmang mah kha. Cucu kan thangṭhat hna le kan i conglawmh caan cu um ve ko sihmanhsehlaw kannih cu a ruang kha a dang poinak cu mu a ruang kha a dang ṭhatnak te cu tampi um ve ko lai sihmanhsehlaw a ruang a dang mah kha a si lo. Kanmah an kan lung an kan ton le ton lo khi a si lo. Kan duhmi thil an duh ve le duh ve lo khi a si lo. Jesuh Khrih nih Cathiang nih a kan cawnpiak tikah hin kan lung an kan tonpiak ton lo kan ruahnak kan i hrawmpiak hrawm lo piak ah kan rian cu pakhat le pakhat Kan ṭhatnak ti i hmuhpiak. Khrihfabu caah Khrihfabu caah a hlawk lo taktakmi, a miak lo taktakmi hnulei ah hri bantukin hnulei in a kan tlaitu cu kan palhnak i kawl hi si ko. Ṭhancho kan duh cun kan palhnak kawl hlah usih. Kan ṭhatnak te pakhat kha kawl khawh zuam selaw kha te khan pakhat le pakhat conglawmh khawh i zuam hna usih. Cun kan i daw deuh lai, kan i lungrual deuh hrimhrim lai, Pathian rian zong kan tei deuh hrimhrim lai. Kan i than kan ṭhat lonak kan i ṭhuat tikah a kir ṭhan. Ṭhat lonak zong kan ṭhat lonak kan i chim zong kir ṭhan, kan ṭhatnak te kan i thangṭhat zong kir ṭhan ti si pahnih mu an kir veve. E an kir veve ning tu kha dang ti si. Kan i thangchiat mi la tiah kan palhnak kan i kawl mi khi cu a kir mi kha a let fak in kan sin a kir ṭhan ti si. Cu tikah kan sin lawng hlah kan society la kan family la kan Khrihfabu zong kha a ṭhih pin a ṭhih kan ṭhang kho lo. Sihmanhsehlaw kan i ṭhangṭhat mi cu a kir ṭhan tikah a let in a kir ve. Zeidah a kir? I dawtnak, i komhnak, i lungrualnak kha ngan chin lengmang in a hrin. Pathian nih Jesuh Khrih nih a tlamtling lomi kan ṭhatnak a kan hmuhpiak bantuk le kan man a kan hmuhpiak le a kan ngeihter bantukin kannih zong pakhat le pakhat kan man i hmuhpiak usih kan ṭhatnak te i kawl thiam usih law i thangṭhat thiam hna usih tim ti kha thazaang pek ko nan duh hna si. Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Kan dihlak kan dir lai, thluachuah thangṭhat thlanak hla kan sak lai, thluachuah peknak kan caan kan donghter hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, Vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin Bawipa a thangṭhat i hmunkhat te ah nun ai hrawm i online in siseh, biakinn ah siseh, Bawipa sunparnak langhter awk caah nun a pemi Pathian fanu fapa kannih vialte kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau hawikomhnak, daihnak, lawmhnak, hnangamnak hna cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh. Amen.